ilani. Bi ala wele tuero na wofo na mali. Titula for it as a fata sibale ateli iya Swahili. Welcome Swahili. Yeah, wele for it. Yeah, for it fata start in so. Yeah, Lord the best of Alamitos Sweden. Yeah, it's not a yo tatu loto mama. It's a part in it. The all my family what you get to. We have for you so many at here. Yeah, from my road so for you. Hey
Come and lay down the burdens you have carried, for in the sanctuary, God is here. Le fidèles
tātou ala langa fia I le li'i. Ia tātou ala langa I le papa o lo tātou koratanga. Ia tātou atu I o le uma mai ki inga. Ia tātou ala langa I ati I le pese. A wā o le nio le tua sinia. O le tupu te lapa o ia e sili e tua malapa. La tātou te talo. Let us pray. O tu tala poi pui o lo malupa ia I le ne tai ao. Fale lo nuku malau e kalesia I le lātou tapu inga whaitele. O mātou tau tino atu o petele I nei. Le fio anga o lau fio. Fio mai anga pa I ae baptisoina o mātou loto ma manatu te totasi. Mātou te avatu o I le whaatu e te tau ma lau fio. Loving and precious God, as we gather in your sanctuary this morning, we are reminded that no physical artifice can contain your glory, but it's our hearts that you would like to dwell in it. Would you come, Holy Spirit, and anoint each and every one of our worshipers so we may give you glory, praise, and eternal. In Jesus' name we pray. Amen. Wa tātou o mātou nei sauninga I le pese pausu tasi. Yesu mātou te whawhatai. Yesu matose wafeta
Tata wifu matalo I le tua. Let us pray. Le tua tau tasi pa iai. Le tamaa le alo ma le nganga pa ia. Le tua wa mātou whatuatua ma talitonu uma iai. Le tua na whaia le langi ma le langi ma mea uma o iai. Me whaia fo I le tangata I lo lava whatusa pa ia. Iona winga ma lanu ese ese. O mātou whaftai le li ie o na nei wala au pa ia alo wanganga pa ia mo I mātou. Whangua I mātou le nei tai au mātango fie. Mawai I mātou le malosi ma le toanga. Mātou te lotu mai ai I lo whale tapuai. A mātou mawhau I ngā ruenga o le lava yaso ua tuana I atu. Nei foi tai au fōu o whaia lo wanganga pa ia. O na mātou te tonu ai lea I le vāvenga, ma vāvenga ese ese. Na te tau ona tutupu ma o tutupu I temi o tuanai. Ua moli mai ai le soifua ma le ola o lau whanau whatutua I lo malu pa ia I le nei aso. Ta vale o te le vave o lo mātou whao ngā ina I freeways o le nei atunu. E lama le maliu ma le oti I a mātou. O te le tangata ola whaatala le I le soifua ma le ola o isi. Ua mata mai lava I runga ua pisi ai I lato vai. O le upumoni lava sa mate wha mea te tai ne ato pe mātou te o lia le nei aso. Le ngata fo I le nā o le koviti ma le whaamai ma le siama. O lo pesi e pēa le nei tu o le tunu. Ma whai lava o nā whai nailo nuu ma lau e kalesia. Le fo maa su e scientisi ma lato mautinoa. Le tele o tau mafa ma vaila au o le utufia I o mātou tangata te to dasi. Le mo I e wha mausali ina ai le malosi ma le ola. Iai fo lava o lato side effects. Ma whai o nā whai ina ai le tangata. Atu ia nā mea fili whale tino. Au fili whale nganga ma whai o na lo fia ai I mātou. Whamau lunga, le paie. Le manatu o le tangata lava ia I a te ia o wangalo la o fio malo na tua oi. O ia mea uma ma whai o na lamatia, le ola ma le soifua, aluanga I luma o le tangata. Na le ma whai eo na ma whai o na mātou, poto I le nei tai ao. Le fo I mātou mo ni mawina ua lalo ai fo I le totele o le ma whai o na mafuta mai. O poto lo nuu ma lau e kalesia I le nei tai ao matango fie o lau o fio. Le melea o tele ia mātou upu whaftai I a te oe. Pato I pēr la mātou whaatue, la mātou whamanu, ma la mātou whanetanga. O wā o e whaia me sili mo I mātou, ma e manu malo pēr. Ai atu suru le tino e soifua langi maina o ona. Fionga le te whono ma le lau. Ka pe fo ila fo ngā ruenga I sunga ia o ao mo lato whalitua. O mawalunga fo ila o ina o le masina I fionga I te akono. E meise le mawhutanga tina. Se I o awhi whanau laiti. Le melele li ie whaftai. Le ngata I mea lofa o mātou mo whai o na fuatia, ma maua ina. Ma moli mawina. A telefo I male ano noa I whalu manga whale nganga. Lo whatofu lia ai I mātou. I musunga lo wanganga I musu ina ai o mātou tangata au ngā vale. I le aso ma le aso. Fotueina ai I mātou ina I alilifa la mātou whatola whala inga I le lelei e le oleanga. Wheko fie e fo ina mātou whamangalo I nisi wanga leanga mai I ai mātou. O wā o lo fina ngalo lea mo I mātou uma. O le mātou titalo ina I au ngāsa minga poto whapea alo nu uma lau e kalesia ma I mātou uma.
Te whaminatu mai ai mātou, lau wala au leo i mātou. Te mālo la o fio i nei a vea i mātou ma tō tonga o le nā mālo. Le mālo e whawavau lo na whausanga. Na whau mai lava e la o fio i le amatanga ina ua kenese. Le whetaleinga la o fio i ngā rue no le fofoanga. Lo whaawa wina i o mātou teimi mo mātou tūpulanga o mātou iai le nei lo langi le tūmau. Mai le mate ia fo e whaawa wina pea e le aiso na ngata anga. O le mātou tatalo leli i e talia mai la mātou anganga whaafitai i la o fio. Ono le nei tofi o mātou maua mai ate oe. Of all the things that we would like to be thankful for, we are most grateful this morning for the invitation that you've extended to us to participate in the kingdom of God. This kingdom that transcends boundaries and cultural divides. This system that lasts forever. This system where Christ was located in as the Alpha and the Omega. We get to participate and become members of that kingdom. We thank you for the grand invitation that gets extended to us time and time again. Even though we are not worthy, we fall from time to time. But we just need to open the Bible, meditate your spirit, and come to these gatherings. And we are reminded of this truth, that you have this extravagant welcome for each and every one of us if we just believe in you. So it is our prayer that this particular service continues to build our spiritual wall of faith so we can continue to be mindful of that invitation and to accept it with all of humility. Au leila se upu o mātou ngutu, whauta ua lone e sila fia ma mai o mātou mana tunatunga. Ese tūlanga whaala whatutua o lo mātou iai. Tele o mātou o lo whatetai la mātou whatutua. O nisi fo iwa māsalo salo i la o fio ma lo finangalo mo i mātou. O nisi fo iwa nofo nofoai o le tupu ma o le ola. Al mele nei o mātou mautinoa le ali ie. O whai pēla wala au mo le tangata. Leva yaso ma leva yaso. Mātou te o maia i lo whale tāpuai. Se ia pai o mātou lima i le tūpā o lo la e. Na ia maua i whamalo longa mai ate o e. Tofu i mātou ma avenga o lo o amo. Me o lo mawha i o mātou loto. Ma tā upu tū ngā. Na o la o fio lava e avatu iai. O mātou tatalo leli i e. Whafofonga mai le tangi atu lo no umala o kalesia. Mātou maua fo i e tala i le whai ungo le palota. So mātou malo tu to tasio Samoa. O le ungo le isi whamoe moe. O le amatanga le nao le isi whamoe moe. Me te iwa manatu o tini tau no. O na whatala lea i lea. Ia o le pumoni lava le amatanga le nei o le lātou tautua mo la o fio, o lo finangalo. Whawhangu mai fo i ak mātou Samoa ta ape masala lau tu e whaha le lalolangi. Ia mātou wō lava ma ave le whatutuanga. Na whahaoi pa ia o sio mātou atunu. Whatutuanga i la o fio ma lo walo i Yesu Keriso. Sa bongi sa mātou tangata na mua lava. Sa mātou tāpua i fo i aitu mai la mutu. Aina o atu misionale i o mātou lau ele ele. Whaali manino atu le tua ua tino i tangata. Ua mau whatasi mai mātou. Malona maliu, malona toitu i le tunga mau male oti. O malepe i tua o i ro seitia le tangata. Malanda wala au i o tau whatua tua i atea. Mai ui na ola o ia. E whape fo i na ola i mātou.
lava la mātou te tau mawhai. E osi le nā whengainga malawa whio. Lo ave mātou ma tangata leo lau e kalesia i le neitu o le kelope. La mātou te talo le li i e whaongaina so mātou vai. O se mātou to anga fo i ofo i nātu teimi, tā leni, ma mātou tupe. Mo le whalau te leina o le malo lau fio. Le whalau te leina ai le malo lau fio i nei. A mata i o mātou tangata ngā rurua te to tasi. O tua i o mātou ainga ma au ainga. Se i o lava i le tuli inga o le lalolani. O wā o lo fina ngalo lava lea. If we have but one request, it is this: that you give us the gift of discernment so we can be in your glory without loss. We know we are not worthy, but when we come in your presence, that we are given the peace that passes all understanding to be in your presence. We ask that peace continue to be with us throughout the week as we go out into the world and offer peace and blessings to those that we encounter. Yala nala mātou te talo whaitele tama. Tu nātu lumo lawo fio whatasi ma te talo o tangata lawa e te tutasi. Se e tali mai e tusa malolo whatu noa. Swafo Yesu ke riso no mātou li i mal whaola. O ole ma te talo tuai. Pese lusa la malfitu malo longa le lei.
Matue mato tupe o ngā luenga o mato maua I le aso ma le aso si e talia mai e whautelei nai lofu ngalo I le. We thank you, Father, for this opportunity to give you a token of our gratitude and appreciation of the abundance that you provided for us. We not only give you fiat currency, but we also give you our hearts. Would you receive it in your grace? In Jesus' name we pray. Amen. Fionga le toa a tātou whetawina. Tusi whiwhilia mai tusi whatulangaina o tātou lectionary le nei te aso. Maria Lukon taho bos uma fa. Tato fitel fila fu more than uma fa. Our reading this morning is taken from the Gospel of St. Luke, chapter 14. We'll be reading responsively in Samoan verses 1 to 14. Lucas fu fa momoris fu fa. La tato fitau e pio na masini ai. Wo o le tasi sapati, wo maliwa tuai o e le fale o le tasi o liki o le au farseio. E tau mafa ai. O na lato lama lama le ia te ia. O fetale atu Yesu ila o o tula fono ma le au farseio. Pesa e ona whaamalo lo I mai le sapati. Fetale atu foi o e a te lato. O aise o do o aise asini po se povi. O pa ui le lua. E le sisia e loa I lunga I le aso sapati. Fetala atu o ia le fata oto ia na tala ina. Na usila fia e ia o ilatou o filifili I mea sili e ta oto ai. O whapeatu ia te ilatou. Na watu leo le na tala ia te ulua maia. Na whaiatu ia te oe. Ina sausoa tuia maleli inei. Na e alua I lea male maa I le mea o pito whatawaa. Awa so se whamau alunga e ia I a te ia. E whamau lalo ina lea. Au le whamau lalo e ia I a te ia. E whamau lunga ina lea. Ta io oe, pea e sauni le whainga ai, nā tala ia I e mātitiva, I e mumutu, I e pipili, ma e tā waso. Ia tele mai le tua I te I uma tātou te whaitau e mwhalongo longo I upo ana whionga pa ia. Tuma watu pe I a te ia lona lava viinga. Nei se I o le whapapau lava. Ni ava noe, po le tere toi whawhatai la tātou au whainga ruenga.
o ngā ruenga whu ere newa yaso maea. E pe lava le manatu o ngā ruenga o lo o tō ngā rurue ai whale whai ngā ruenga. O ina o lo tō whalau te le ina ele malo le tua. Ma ngā ruenga whale nganga o lo o whaipe le kalesia i le tupulanga me le tupulanga. O te me te lia le tua ni a tātou ngā ruenga na whai e le lava yaso. Ia whalau te le ina elo na malo. Ia o tātou launga. O lou no foanga mai e te wala auina. O lou no foanga mai e te wala auina. O le manatu au tū i le malo le atua. O e wha mau lalo i lātou ia i lātou lapa. E wha mau lunga ina lea. A o e wha mau lunga i lātou lapa. E wha mau lalo ina lea. O le mele nei wa o mai ta wina i tangata o te leilo i se tau tilo tilo. A o lau wa ai. E peia manatu lava le tangata ia i mea tau wia. E li lifa lava ni manatu o le tangata i mea e a whaina i lona tangata. What I've noticed about the world and people in general is that people operate from their own self-interest. A tonu e whinau mai nisi se, pastor, e le whapena. O le vatele ana o mawhauwhau i matau bois tangata. Ia, ta te ia mena wal, mena i wā oi me le tua. Ai e no fuama e tilo mai ea i au tanga, o lama ngana i upu e te whaao ngaina, o le whaaluina o teimi, o tāleni, o tupe. Ne e sila fia i lava leo le nei upu moni. E manatu ane lava le tangata ia i ate ia. Po le alava le malamaloa o se potu o lo i eise tumtumunga, se whainga ai, se pāti, e te whaalongo lo o taulo i moa. E tutu o te lima. E se alanga e malamaloa, e taulo me tau oe. E ta ua ilo suafa, ia i nae ave i ilo whaamua. I meli atu nei se ata, na pu e po whea nau tau i ai, se potpotonga. O le tangata mua lava e te suelo na ata o lou ata. Te le popole fue le ata o luto o lua po lutua o e se suelo po veo i e lou ata. Si o nai mea whapenae e wha mo'i e ia le manatu. E le ia seisie, e le manatu mua. Na amata mua ia oe. Ai amata i nā self-interest. Te le tangata e mali liu. Ai taku mai lo lava le maliu e tangata o loa ai. Ia te iau whewa i tupe, taimi, ta avale, utu le kesi. E leo le manatu o le whailaunga o se meleanga le neuinga o le tangata le ai. O le whataua e ia o ia lava le ai. Al manatu o le whailaunga. E pei a whapea lava o ina e te iai, o ina lava o le a e iai. Mai umai whaalo soifua o le nā lava sa e iai. A whapea lava te soifua lava nā o oe ma low self-interest. E umai fo lava lo soifua pa wale nā. O le mea le nā nei loa e le li, le tala lena tātou whaitawina. O vai atu le li. Ina walu fo ile li i tali le wala au i le whaipuponga na iai. E no lofi tangata e fia o e no nofo i nofo le lei. Nofo lata i le meo o iei le pule. Ia mo isi tangata lata i le meo i le pawhei. Lata i le meo i ei whale malo lo.
Po whea lava o iai le mea e iai lo self-interest e tau ia te oe. E pe o le mea le nā e te whia nofo ai. Io matoina le nau nofo ia le tina o le whanau e se petai o whamai lea li ie. Ai o ilo malo te mana o ina nofo la whanau I nofoanga tau aloa I le tūtau na tau ma le tūtau na vale. Pe o le winga le o tangata I le mwhaiana le sea. Whapeo na susu le vai ma malo le ala. E whina ngalo al tangata ia ia te ia. E manatu mua al tangata ia te ia. O ilo lai le li I le winga le o tangata. Ona whamai le o lantala. Le tato whitau winga. O wal whapea o tau. O wal whapea o tau I o tau amata I le loto whawhitai o maua so tau wala au lia. Ai a o tau ta o tau. O a tau te nau I no whanga sili. No whua maua lulunga. Ai o tau sa ili no whua maua lalo o tau te sāwha whai ai. Ia o nana ta'u le li'i le practical reason ala I ona le whai al mele nā. Ai sea. Nei te ua muri mai se I se sili a te oe. Ia ona whai atu leo le pule o tau sa maanga. Ia se soso ese ma le li'i lea. Whaavanoa le no whoa lea. Le maliu mai e tanga te sili lea. Ia ona whaamai nai leo oe. This is an interesting point for contemporary 21st century life in America because seldom do you see this apply. When you're invited to an event, you know, you have a place to sit. We just went to an event where Penelope Tulifau celebrated her passing the California bar. And you don't have to guess where you sit. Your name is already on the list. So you don't get to practice what Jesus was saying in the physical. But the lesson still remains in the spirit. If you have this idea that you are more important than who you really are, then you will be embarrassed. And if you have this idea that somehow your credentials are more important than others, then you will be embarrassed because there's a lot of smart people in our community. So Jesus was saying, if you have this tendency to self-preserve, to want that which is best for you, refrain from it. Don't do it. Peo le lesona mo mua le nā tātou te maua. O le so o lea ma le lesona mo mua, whamai le liki. O tō lea e mala awina mātou. A whaisau tō vala au lia e peo nei iei le aso le nei. O le vala au lia tangata mau oa, mau mea. O le vala au lia tangata e mawhaifoina toi a vatu lala tō vala au lia mo oe. Reciprocity. E vala au lia tangata mumutu, tangata pipili, tangata matitiva. Tangata e le mawhaiona te taui mai lo tō wangalolei. Tangata na e tauno tō vala au lia. Ia wala falute ai whale langi lo tō lia. So if you're paying attention, those are the two parables, sermonettes, vignettes, that Jesus offered to the people, not only the people that came to accept the invitation, but also to the master of ceremony that extended the invitation. And may I say it's an interesting lesson for us this morning. And as I was pondering the reasons why Jesus would do something like that, I can only think of one basic reason.
And what is that? Everyone is equal in the eyes of God. Everyone is equal in the eyes of God. God does not respect our man-made institutions. God transcends our credentials. And God's grace and love extends to the lowest of us. Peo no fo mafo fau ile. O ngā le li pese I e whamailan tala e le whakasenga ina tangata e le tua. E le whakasenga ina. E mo ia o ngā ia mea naina ia work out the physics. Kasi le mawhaiona no nofo umai ni nofoa se dasi. Ni tangata se tō fitu. E o ngā mea nā. Ai mo le tua lawa ia malona malo e teita fola uma tangata. Tusa uma tangata. Whalongolongo mai ao ave le whawheta ia. Me whawheloa ia le stener maftanga tina. Whamai e o le isu esi. Wo te ila i le tala le angai. Le whapena le wingo mea. Suesia ia o le ngō tamaa. Te o whawheloa I ia. Le stener maftanga tina. Tangata mo ia suesi. O vai ia tu fo I asu. No wilo ai le whapena le lofo le tua. Le whapito istangata. Le whaifo se maua so whaai longa ona. Whaataua ina leo o e le tua. And just the fact that you carry God's image with you. You are made in the image of God. Acknowledging Imago Dei. That is your membership card in the kingdom of God. So te manatua le mele na le asa, manatua I le li'i, o le vala au lia na o tangata e maua, isa tō vala au lia I le lumanai. Te tau tala foi maleava, o tele ni whalave lave, o te whanongoina ia le upule I tula fale. Watu le lafo ni whapele ia. O e nei au tai au. Alo te whai atu au e le sapsapaia le tuspaia le winga le nā. E le li au tō whaia se whai ngā ai. Tō tala I tangata mātitipo. Tangata mumutu. Tangata pipili. Tangata e le mawhai ona whaasanga maina maila I o sa lātou. Vala au lia mo e. Tangata na e tauna vala au lia. E pei uma tā o tā I whapenale wingo le li. Ese le. E whainga tā. E le whainga tā tele. Le wingo la tala. It just makes sense. Now we live in a society where you can buy your way in these important places. If you want to go see Beyonce, you've got to be able to afford the $500 ticket. And that's the nosebleed section, right? If you want to get a close-up, you've got to fork out some serious mortgage money. So a lot of this doesn't apply to the day-to-day, but the spirit is still there. You have to voluntarily humble yourself so that God can raise you up. If you can't do that when you're small, then you will suffer tremendously as you get older. No fisili lea e se ana o whapele li, e se ana o whai ei le ia o ngai beise I e. Le wala o lia nei le li I le enga o whapuponga. Na latu la I o te manatu ana nofo le li I tua e tau whatuli I le vanga I o pe te luma, o vanga matutua. O toila I o le natu le vanga na. Ia, a vai atu fo I tangata na vala o lia ina ia. E pe whapenale alu o le vala o lia. E alu le vala o lia I tangata taua loa ina ia maua I fo I se isi I whasilinga. O le whasanga fo leo le li.
tole nati mo i lato e whaia nei sauninga. E na whisiri la ia i sea ua o whapea i le li. Ia nai mafu anga ia tolu o tusia i lalo pe a whai o tusi ni o notes, me mo mua. O leo langa e pupu. Sia whapea lama e wala au lia o e tangata e wala au lia ina o e, you live in a bubble. E lo ia asa whasilina. It's like walking in the desert. O le mea ale nana e ola mai ma oe, te oti lava ma oe. Whai lava na e sau, wala ulia tangata na, pawana tangata wala ulia ina oe. It's like a cesspool, septic. Le vai e sau e tutonu le vai e le alu se mei fafo. Ia ona masa ai lea o le vai. Le langa e pupu. Ele manatu le li e te tauna tala tele. Fa te le wala au lia. O le ngata ina o tangata tatu te loa. O le mela te tauna ene tatou. O le upule na le te whalong so o a e loa u tonga mau o te lofo i oi si ulepa. A e sawi o whalave lave o te latu fo i au. Mele li awol whapena ina le whai o rona malo. E tutusa tangata uma. Tutusa tangata uma. O le melo na lua, ina ia whatu funga ina e tatou mo le ngā luenga. Si o tangata e tai tu tasi pe alo tu tasi lona sa. E whapenaro na winga e tamilo milo a. O tangata e wala au a tangata i e masani o na wala wina i lato. E le se whasilinga. O le tangata lava e tu mau i le mele na e la pe whai. E le ae. And enough to some next 5 years will be exactly the same thing. Au le tangata e mawhaina whelafua i lana tā. O tangata e mawhaina wala au lia tangata e māsanya na wala au lia ina i lātou. Ma wala au lia tangata mātitipa. Tangata lana e whatufunga ina mo le ngā luenga. Ngā luenga le li e le whaingofie. Au se ngā luenga e whaamalie ina ailo tangata ngā lue. Talai le li o le tangolo na lima i le suoto sina ma tu e tepa i tua. Le au ngā oie le ngā luenga le tua. Ngā luenga le se solo muli. Ngā le alu lava i luma. Ngā luenga na amata e o i tautua a mani o mātou mātua. Le fo e whaau au i o tātou teni. Ia marwhama mo e whatufunga ina tu pulanga talavo. Lātou te tau e veina le nei ngā luenga. Ngā ruenga o le au mai o le tala le lei e manuia umai no umai lena o tātou Samoa. E manuia umai Mexico, Palangi, tangata uli, Saina. Ngā ruenga o le nā o le tala le lei. Unofo mo reflecti na watu misionale i o tātou lau ele ele si. E ele mafuanga na mua tuai misionale protestano. Nei lo misionale o le lutu momua. Ai sea. Ese ale whatufungana o tama ia. Ese lama ele i tautu i alato mea masani e alato rituals. Ana wala uina lo lava le tua ave le tala le tu ingo lo langa. Tuturo i lunga, whai alato tupe, oro i lato Pasifika. Ona o whatufuneina tangata ia. Ele pena tu whapena fo i tātou vai tau. E te tau ne ino e to le ngā ruenga. O tātou te whamoemoi e tātou tuwhi, o wai tutusa tangata uma. A whapeo tātou o ona le tua. Whatufunga ina tātou whapea. Ie whapena ina fo i whaonga ina le tua e tātou. Ia male manatu muli muli ai se ana fa a ai fa pele i ona tangata o le tani ina i mafena tato a wai le fa vau le tua le fa ta mo mai fo le tala le si fo io mato tangata o le ainga o malifo
i le valley. E pese I o le mea lea e o a lape e tātou leo maliu pai ma la whai i le whakotau mai te te whono le maliu fo I se lātou fo I aina I tai au nei. A o le mea le whatufungaina e le ni tātou ina ia tātou a wai le whakavau o le tua. Le whakavau o le tua. When you are equipped like so, you participate in eternity. You don't measure your work by the length of your natural life, but you'll be able to see God's eternity. You see, we here at Second Samoan are recipients of the work that our forefathers have done long before we were conceived in our mother's wombs. And the work that we're doing now allows us to pass it on to the next generation. And if we are so skilled and equipped as Jesus desired for his disciples 2,000 years ago, then we get to participate in that, in God's eternity. E tō le manawa o le tangata, a le tātou a wai ngā ruenga o lona malo mai lava le amatanga e o I ngā tanga. Lona malo e whakavau lava. Ko le tātou a waina e whamanuianga a le tua mō na tangata. Le fsiringia le pupu o le soifuanga o le tātou wola ai. Le lava mali liu tangata. A le tātou whamawa lalo I tātou e tātou lava. O le tātou wala awina o I lātou e leaini a tātou me maua mai ai. Tātou te mauti noa ai o maua so tātou no fuanga I le whakavau o le tua. Ia o le tātou launga le nā. Lau te talo a tātou te ape le lalolangi le neiva yaso. I tātou woa ma le nei visiona o le whainga ai na te pena e le tātou li mo I tātou ma le lalolangi whatou tua. E lau le malo le tua e matala mo tangata uma. E o lava I tau le ala I tito sua e si le malama lama I whasako. Ia e maua alona no whoanga I nei. Palau lia tangata uma so se tu ainga tangata. Tangata whai pine, tangata leini pine, tangata pine apa mea, tangata tau aloa, tangata le tau aloa, vala au lia tangata uma. Ao mai o na whakasenga lole le pule le tau samaanga. La tau alo manatu whamau lunga, whaiatu I ai le li, se soso atu I tua, se au mai isi tangata ia, sili atu I ate oe, pipili, oe matitiva, a oe leo lo whamau lalo oe I ate oe, momo maia oe, se eino whoanga tā ua, wa oela ona whamaoni le tua. We whamaoni nai mea iti. O te tōwhia oe pule me tele. Ia manatu muli la. E tangata o lo lato gain ina le system. E tangata o lo o winga e bese I e mawa lalo. Ina ia whaea ina lo lato tūlanga. Leo ia I lato se nganga tau tua. E alonda tau tua o le manao I le pule. A se e mai fo I no whanga ta I panga lea. Le so lato walofa. Si la fia le tua le nei winga o le tangata. Pero whaiatu le yaso o mawai. E la se alo mai le amia tono o le tua. A le maua I tono, e maua I whafu. Whaiuna circumvent le tangata tu la fono. Whaiuna whamatapoto tu la fono na whaia tangata. Le mawhai lava o na alofia le tu la fono le tua mai la nami o tonu. O le mea e te luluina. O le mea le nā e te sele mai. O le malola vai o le tua ma le tātou ainga I la le whatu tua. Whapena le whauina o tātou e le tātou matai. Le tātou wang le lei tangata uma. Tata whamawa lalo I tātou lava.
ina ia whaeina I tātou ele ni. Ia I manuia tele ia le tātou mafutanga ele nei tai ao. Ala tātou whae ule nei sauninga. Pese mātongo fia o saunia le ufu pese. Pese se lau sukuru valu. A whae te fia sao I le langi I lunga.
Minneapolis, Minnesota, lena whana ita miti a whai rato te talo. Ua ita miti na mali liwo e mito tele na lawe vea. Fisini peta to ofesa wai manatu ia. Manatu leo le tangata e lusfu toro na tausanga e mawhai e ia o na whai se me whapea. Ofesa wai le evil na. So te una tātou waai fo i o tātou roto I whale, langa ni te ua waai o ia le e si musa I nei, langa le au expose mai tātou, nisi ta miti la iti. Ia mali ven lono lua la o le whamna tuino le lua sifutau sama o Katrina. O le mea fito tono ama tātou, te lupe ia nai o tātou usoi. Australia ma New Zealand ma Samoa, ai. O le whakwe lawe le sa tupu I Katrina, lua se furutau sama tau ai. O lo te whatua ui e o mai nei o lo a whai ngā tangata. Nei atunu u te le ma le mau mea. Ia, a lus futau sanga a le ae, le safa ia tangata. Me lo manatu whapena whila awhia na tupu Pacific Palisades. Malunga ia tātou. Tātou mate tū po whea o iai. Ia pole alawa le level e te waai iai. Ia li lifa tātou I le mele pe o le o onga nei e tāua tangata. Me tutusa uma tangata. E mo ia tau miliona ia whale Pacific Palisades. Ia tangata ia tangata. Ia na mai rola ia I le loto I whale tangata lawa ia. Ia nā lama wai se tātou malosi newa yaso. Na fu amata ia a o ngā whanau e whenu mawatala ele. Footballer au mā. Ia tuna whubema te talo I tātou I kalesia ia. Utu whamanuianga le tua I tātou tangata. Ia whapena ina newa yaso. Ia la whai unei sauninga le talo. Let us pray. We've come to the end of our worship, but now it's time to go out into the world and manifest your teaching. May you give us the courage and the boldness that we don't see differences in people, but we see your image in all of us and treat you likewise. Ua mātou te talo le li e, tātou malawa fio le ta ape me sa lawa lo nuu malawa e kāsia le mewa yaso. Ne maua I mātou le file mua le mawhai e se esi o na tāla talaina. Alamitos tu ua. Ia tumo mai o mātou lunga, le lofa tuna o tele o Yesu Keriso lo mātou li whaola. Le lofa muti vale o le atua le tamā. Le mawhitanga le motusia malo nganga pa ia. Ia mātou le malau whanau le lo rangi au au. Nei maso umai o le whakavau lawa. Amen.